О, давай, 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 но не, но не, но не, но не, давай, давай. Қасында психо тұр ма? Артқа, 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 артқа. Уф, қалдым мына платформада. Ё-моё. Ассалаумағалейкум, достар. Сіздермен бірге Нони және де Тако. Тако. Ассалаумағалейкум, достар. Бүгін бізде, достар, скилл тест. Тако екеуміз өтетін боламыз. Иә, мынандай керемет көлікпен. Иә. Ауа райы бір түрлі тұман болып тұр ма? А, жоқ, күн шуақ бар екен кішкене. Күн шығады, жайлап шығады күн. Ей, қайда отырсың? Мына жақта келіп ғой. Прикин, ауа райына қарайын деп, вообще басқа жаққа кетіп қалған ғой. Бәсе, ойлап қойым. Так, мына жерде жабысып қаламыз. Жабысып қаласың. Вагонның ішіне өту керек қой мына жерден. Да, ну ё. Давай, давай, давай. Өтіндер ал. Мына басқа көлік алды, мына біреу, біреузі. Аха, я көрдім джип па? Мына ойда шыққан. Ну, ну, ну. Ей, мана жерде әрең өтін бірген қысылып. Ну, давай, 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 Сара. Есік қой ма кім мынау? А, психополо екен ғой. Психополо болшы тез, ё-моё. Ё, мына жақта шығу керек. Давай, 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 давай. Давай. Давай, давай, кеттік, братан, кеттік. Еман, адам қалай шығамыз, Дани? Мына психополо мені ұстап тұр. Өтіп, өте алмайатын. Психополо. Психополо, давай, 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 давай. Мен тұр екен ғой. Ё-моё, прикин. Жүр, жүр, жүр. Мында жасырып қойған бірді мен. А, тролль ма? Жоғарға, иә, жоғарға секіру үшін басқаша бір жолмен. Уи! Ау. Прикинь, мен неге шығып кеттім? Қайда? А, бұл жаққа шығу керек емес па? Йо. Мен вообще басқа жолға мініп отырмын ғой. Или міну керек па? Қай жерге? Қай жерге? Жоқ, жоқ, мен мына жаққа барасың, Нани. Мына нең көрдің ба? Бусты көрдің ба? Иә. Нені қараш, аэропорт жақта бусқа барасың. Аа, сол жақтан міну керек па не? Иә, иә, жоғарыға секіресің, жоғарыда платформаға чекпоинт бар. Ема. Так, достар, барыстарымыз лайктарымызды басып отырамыз. Алыстан секіреміз ба? Иә, достар. Иә, алыстан барып келде, ана буспен бара аласың. Үйіме уже қасыма бір келген ғой. Так, қаш, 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 бауырым ұша деп пе. Ема, қадалып қалдым, прикин. Прикин, мына жер опасный жол, ема. Қиын ба? Қиын, түсіп қалдым. Так, алыстан келеміз да. Бүйтеміз да. Давай, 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 го, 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 го. Мына жағынан секіру керек екен, мына жағынан. О, о, алды. Шықтың ба? Иә, алдым ба? Алдым да, эско, а жоқ, психополог екен ғой. Эско дейсің ба? А, мына жер разгон керек екен ғой бәсе. Неғып шыға алмай қалдым дейсің. Ой, тағы шыға алмай қалдым. Мына жақтан поворот қоя кетеміз да. Тоқта, тоқта, тоқта. Блин, құлап кеттім. Құлама, құлама, нөне құламасы өтініш. Разгонмен басасың алға кішкене, а то ана жерден құлап кетесің, жай берсең. Аха. Уу! Хорошо. Эй, тет, тет, асып кетпе. Крышаға секіреміз ба әлі? Чекпоинт қайда? Мен тұр жоғарда. А, жоғарда тұр екен ғой. Так, бүйтеміз да, сосын мына жақта кішкентай қарындасым жүр. Ойбай. Е, ондай ондай болады ғой. Давай, давай, шықсайшы, ма XL. Э, мына жақтан ғой. А, иә, тоқта, тоқта, тоқта. Құлақ қолдың ба? Жоқ, құлағым. Білейін, мен мына жерден құлап отырмын ана саған айтқан жерімнен. Ё-моё, мен мына жақта тупо түсіп кеттім, прикин. Ё-моё. Так. О, мына жақтан қатты. Так, бетик. Так. Бетеміз да, асықпаймыз. Е, психоң да қоймайды, алға шығып кете береді. О, давай, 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 хару. Давай, шықтым. О, о, о. Так, шлифовать істеміз, кішкене шлифовать етеміз, сөйтеміз да. Е, мына жерге қалай шығамыз, мынау не? Сол, сол жерден құлап кеттім мен жаңа. Ойбай. Ей, байқа. А, мына жерге сен келген жоқсың ба әлі? Жоқ, қасыңдамын сен. А, ана жер сол, сол, сол жерге қалай шығады? Сол жерден, короче, разгонмен соғу керек па, бірдеңе. Тоқта. Разгонмен соғу керек сияқты. Давай, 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 давай. Иә, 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 шығады екен. Просто тупо қат. Ё-моё. Ана жерден ба? Иә, иә, сол жерден шыға алмайтын мен. Мәтік. Соғасың, короче. Бустер, бустер. Барынша соғатын білмеймін, мен алды көтермейді. Тюнинг боласың ба екен? Бустер лақты жүрмес ол. Тюнинг болғасын сияқты. Ә, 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 нони! Ема, тупоймын мен. Чудан.
Нефтие му түсіп кеттім ана жерден. Әшін жерден. Жоғары шығу керек па? Мен тіркеуім ғой бәсе, жанында тіркеуім. Давай, мынау кім? Сарыдағы кім? Псико ма? Білмеймін, брат, білмеймін, ё-моё. Ана төбесінде крышада бустерді байқа. Лақтырып жүреді. Окей, окей. Ей, мынау далаға кетіп қалды псико. Тупой псико. Псико шығып басқа жаққа түсіп кеткен ғой. Мен де құладым, прикинь. Ё-моё. Қайтпасты ғой. Так, біз психопол екеміз. Келе жатырық. Ё-моё. Жайдан жай мына жақтан түсіп кетіп отырмын. Тоқта, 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 тоқта. Е, мынау басшы сымайды ба? Давай, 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 давай. Ё-моё. Мына жерде асықпау керек, біз асығып кетіп отырмық ше. Тоқтап, тормоз басып, шлифовать етіп алып, өтсең өтесің. Мәсе, мен де құлап кеткенсің ғой. Қойш. Осы жаңа менде фриз болды. Жаман қатып қалды бірге мен. Ё-моё. Бүйтеміз да. Бүйтеміз да. Өз өзің ұстай алмай қалдың төменге түскенде. Ну. Кесек тұрып. Психопол өтіп кетті ма? Не, өтіп кетті. Бол рейттен өтіп кетті үш. Так, бір балонмен соғасың, прямо соқсаң ұнамайды мына жерде. Окей, окей. Стоп. Оп, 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 оп. Тоқтат, тоқтат, тоқтат. Бүйтеміз да. Мен тұрғаным ба, анам не? Кәне. Ема. Жаны, жаны, не анда тұрды ол менде, йо. Так. Кетіп барамыз да. Мына жағынан айналамыз, асықпай. Сөйтеміз да, чекпойнтты аламыз. Сонымен дерзік болды. Так. Так, вол, райт бізде. Уж сондасың ба? Йоу, базар жоқ, шықтың ба? Иә. Ё-моё, мынандай болар айт екен ғой, мына жақта секіру керек екен. Кім өтіп кетті мына псико? Псико өткен иә, по-моему. Байғыс эскон істеп отыр мына жақта, жалғыз өзі. О, ана жақтан білмей отыр қалай чекпойнтты алу керек екен. Походу. Білмей отырмын. Айтып жүрмін. Қатты секіріп кеткен сол. Ё-моё. Айтып жүрсе. О, біледі ол походу. Просто машинасы немен бармай жатқан сияқты ма? Қандай машина ода? И ана джип бар ғой, ойдан шыққан. Әдемі ғой. Сондай ма? Так, красава. Красава. Мә? Не? Эй, мына жаққа түс, мына жаққа түс. Биткен ғой, прикинь, буст алмай, буст жоқ жермен барып, секіргісі келді. Гаражға жалсып қой, жарып біткен ғой, прикинь. Ё-моё. Білейін, мен мына жақтан өтіп жүремін ба енді, ана жаққа. Буст, буст. Ой, мен мына жақта бар екен, секіріп кететін. Каскатор мен. Аха, ана жақтан да өтсе болатын еді жаным. О, мына алды базар жоқ. Прикинь, буст өлмейді ғой, сука. Мана не деп секіріп. Алдық, ана жағына өтіп кететін жер бар сияқты, мен көрдім. По-моему. Мына жақтан өтуге бола ма, болмай ма, бола ма, болмай ма? Көмектесем деп қалып қойдым сені. Так, так, так. Давай, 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 Болат! Так, Болат, Болат. Так, мына жерде бізде лестница. Блин. Именно бана жерден құлай беремін да, қайда еді. Так, лестница. Лестница. Так, өтесің. Мына жақтан қай жаққа, е? Ема, мынандай жер бар. Так, бүйтеміз да. Прикинь, мына новыйдан шыққан бар емес па? Аха. Жаман тема ғой, кәдімгі спокойно шығып кетті ғой, мен шыға алмаған жерден. Ол кішкентай және жылдам ба, сондай ғой. Е, походу содан сияқты бір жағынан. Блин, мына жерде шыға алмайсың. Эско шыға алмайсың. Қай жерден? Мана тұрбаның үстінде тұр да. Қанша секіретін жерде бар ғой. Ара шыға алмайды болды. Өтіп кет деп тұр екен ғой. Ой. Не оға тіреліп жатыр мынау? Менде тұр. Так, мына жерден енді секіреміз. Бүйтіп аламыз да.
Бурста адий болуп калганда мына жерге. Давай, давай, өтүп кет, өтүп кет, өтүп кет, өтүп кет. Давай, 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 красава. Волорит кандай мына не? Өт, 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 өт. Короче, Волоритта кетип баратканда кичкене жогоруга мен аласың. Я-я-я. Билайн үстүн жетпейт, дұрыс қой да? Уу, қаз брат, қаз, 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 қаз. А, сөйсе, дұрыс. Да, далаға түсіп кеттім, ё-моё. Далаға түсіп кеттім, әдемі жерден. Келдім мен, Нони. Қайдасыңдар? Мына жақтамыз. А, ана жаққа қалай орады. Короче, 4 вагон ба болатын жер бар да ана жерде. Аха, аха. Сол жерде айналып өтіп кет. Айналып нетсең платформаның шетінен өтіп кететін жер бар. Трамплиннің астынан. Аа. Көрдің көрдің. Лайфхак дейсің. Блин, мына жерден қалай өтеміз? Неге өтіп кеттім жекейін? Мә, мына жерден секіру керек те еще, йо. О, давай, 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 давай. Отырыштар. Давай, давай. Тоқта, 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 асықпан. О, не, мына жаққа, йо-ма. Так. Давай, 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 давай. Тоқта, тоқта, йо-ма. Так. Лақтар жүрген ғой мені. Take flight, дейді. Қалай қиын болып жатыр ма? Иә, қиын мына жер. Мынадан өте алмаймын. Жасқа қиын, жасқа қиын. Так. Бит соғамыз. Бит соғамыз, ёма. Қалайынан соғамыз мына жерден. А, міне, міне, міне. Давай, йо, мына жаққа лақтырып жіберіп жатыр. Кішкентай жоғары алу керек мына. Артымен соғайшы, артымен. Так. Эй, эй, тоқта. Нешін чекпайындасыңдар? Так, нешеміз? Жеті. Жеті, окей, қоп қо. Жа, артпен болмайды екен. Так. Уу, ё-моё. Мына жер қиын бір мусор көтір да, мына жерде. Лабиринттен өтетін. А, көрдім сендерді. О, давай, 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 нони, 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 давай. Давай. Қасында психо тұр ма? Артқа, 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 артқа. Уф. Қалдым мына платформада. Ё-моё. Так, енді ар жағы қалай бізде? Ема, қиын мына жер. Братан, серьезно қиын мына жер. Қойш. Төбеңнен қарап тұрмын. Білмеймін мына жақта не болатынын, алдында не кездесетінін. Көреміз қазір бірге театрмен. А, чекпоинт әне. Қайсы? А, алыста тұр ғой. Получается. Түсіндім мен, брат, мына жақта артпен секіру керек, брат. Мына жерге келесің ғой. Жетесің. Жетесің, жетесің, жетесің смело. Қара. Көрдің ба? Жеттім мен. Хорош. Ну, не істеп тұр, аф болып тұр психо. Так, бүйтеміз. Бустер іске қосылмау керек. Енді мына жерге. Мына жерге бустерді алып секіру керек па, әлде қалай? Ей, психо жол жауып тұр ғой. Алло, кетейш, бро. Тоқта, ана бустерді кішкене алу керек. Қасында психо болды да, мына. Жолды жауып аф болып тұр да. Идет танц он. Так, о, точно. Енді, мына жерге, жай, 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 жай. Уу, ё-моё. Артын көрек шығар. Так. Ма, мусорный бактан шыға алмай тұрмын да? Я, я, қиын. Контролды басып, тұрасың, короче, соғып атқан кезде. И алды көтеріліп кетіп, неткен кезде шифтті осасың. Бірген, артпен езе шығып кеткен соң сонымен. Артпен көрбен бағана мен шалмағасын қойшы дедім. Аа, стоп. Стоп, артқа, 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 браттан артқа. Сент Кинг, мен саған сенем. Сент Кинг. Это Сент Кинг. Сент Кинг, красава, Сент Кинг. Эй-эй-эй-эй-эй-эй. Давай, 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 шық-шық. О, красавчик, Сент Кинг, базар жоқ. Браттан.
Так, мына жер энди проблематично бизде. Психоник аф кол болду экен? Билмейм. Билмейм. Аа, дарытканага чыккысы келип кеткен шарда. Токта, туруп кал, туруп кал. Туруп кал. Йо-мо. Стоп, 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 братан, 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 братан. Стоп, братан. Токта, токта, токта. Тоза туш, брат, кишкене, 1 секунд, тоза туш. А, мен алдым үлкен екен, содан шығып ақ. Түсіп кеттім. Ай, ё-моё. Мен қайтадан мына жақтан секіру керекпіз ба? Блин, жаман іштетіп отыр психо маған. Ё-моё. Так, тоқта, мына жерде бірден секіріп кету керек емес па? Қарайшы мен. Чекпоинт қайда бізде? Жаман бұл құсылық көрді. Тоқта, мынау немене, мынау жайдан жай тұрған жоқ қой мына вагон. Көрейін де кәне. Ема уақытында келген ғой прикинь. Так, бірінші тура тұрып аламыз. Тура тұрып аламыз. Аха, енді. Психо, көмектесші маған. Психо. Битеміз да. Битеміз, давай. Гоу. Давай, давай, точно, точно. Ема, точно, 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 точно. Секіресің қазір мына жақта. Да. Иә, иә. Так, мына жермен жүреміз да. Түсіп кетеміз. Базар. Базар жоқ. Так. Вагончики, вагончики. Вагончики. Екіншісі қалды. Бітеміз да. Эй, дай, дай, дай. А, мен енді түсіндім ба? Бір дүмбілегіңді беру керек екенсің ғой, шығу үшін. Иә, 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 андай кішкене. Бұрылып жатып соғасың ба бірдеңе бар. Иә, иә. Так. Анда ема. Буст аламын ба? Или былай секірсем жетемін ба? Бірінші жоқ, жоқ, жоқ айтып отырмын ғой. Артпен тұрып аласың полностью. А, полностью артпен секіресің да? Иә. Артпен секіріп атасың, сол кезде сенің арқа жағың түсіп кетіп атады да. Ана жаққа ауада шифтті басасың. Иә. Так. Нан бетемізді асықпау керек мына жерден. Асықпа, но не асықпа. Эй! Красава. Прикинь? Ау. Дүңгілегім бар ғой. Аха. А, машинам айналып кетті де, прикинь, бусқанып кеткен ғой. Ё-моё. Эй, тоқта, тоқта. Жалпы тіке түскем. Ну. Енді жағы жерден қайтадан шығасың ба кольцодан? Иә, ёма. Давай, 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 Сэнд Кинг. Так, мына жерден артқа қайтамыз. Артқа қайтамыз. Сөйтеміз дағыны. Бұл жерден изи болып кетті. Асықтым, иә, асықтым. А, жоқ, жоқ, асыққан жоқпын. Сэнд Кинг, красава. Байқыс. Так, давай бетеміз. Так. Е, мынауың S-Kong дейтін база жоқ, бекен? Қалай шығып кеткен айтайын ба? Да. Так файк деп тұр ғой, білесің ба? Иә. Қозғалып тұратын. Соның үстіне шығып кеткен ғой, жоғары көтерілгенде де. Полевым. О, бірден секірсең өтеді екенсің мына жерден. Так, мына жерден. Так. Давай, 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 гоу. Гоу, гоу, гоу. Ема, құлаттым тағы да. Тағы лақтыр жүрді, оны? Тағы лақтыр жүрді. Ё-май. Ол жер ме? Басқа жерден бірақ. А-а. Так, бетеміз, нан аламыз. Сосын, нан аламыз да. Эй, кірме, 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 уф. Кірме, финиш бізде. База жоқ. Финиш. Так, мен кіріп кетсем секунд басталмайды шығар, е? Сіндер үш адамсыңдар ғой. Иә, иә. Блин, ол іште тұр қайда айта. Давай шығып кетші болды, күтіп отырмын. Жоқ, мен сендерді күтемін, а то секунд басталып кетіп отырса. Да, да. Ал, достар, біз Тако қасымызға келді. Психополо деген өзі, жалғыз өзі финишке кіріп кетті. Бірмен кірмей-ақ қой деген едік. Бұл жерде бірінші орын маңызды емес, скилл тестті өту ғана маңызды. Енді біз үшеуміз стартават етеміз енді финишке дейін. Сендерге қызық болсын деп осылай бәріміз жиналып тұрмыз қазір үшеуміз. Иә. Тоқтана, анау. Осы сигналдар үш рет сигналдар шешті.
Айтлайна сигнал мен. Калып кетті ана. Калып кетті. Таков. Давай, давай. Ема, ана пакет алып атыр, прикинь. Пакет алып атыр, е. Да, шақыра, шақыра. Итерт садың ба не? Өзіңді. Қуып өткеніміз ғой. Ай, ба. Жақсы, ала ғойш, ала ғойш. Итті жасай жүр мен жерде мені. Артын басқан ғойш ол, йо. Ай, ба. Я, достар, осымен осы скилл тест аяқталды. Сіздермен бірге болған Нони және де Тако. Осы видеоға лайктарыңды басыңдар. Тако-ның каналына жазыламыз. Оның каналы осы видеоның астында сипаттамасында сілтемесі бар. Сондықтан қараймыз сол жерге. Я, достар, жазыламыз. Сіздермен болған Тако. Йоу. Давайте. Давайте. Сау болыңдар.